Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alsilaam jama kulu, mate araŋ go, mate ga hamay? Araŋ wane ɲa fo sina day no, Umar Haruna, Zarma Tech TV. Inshallah, iri wane hunkuna video ra, ni ga dalla dalla, iri kande araŋ se application kaŋ gonda mate kaŋ muhimmanci. Application fo dumi no application wane. Alwaati fooyaŋ go no kaŋ ni wane selleero mo hara ni ga ba ma barmay, danga alal misali mate kaŋ cine araŋ go ga di wane selleero mo hara, i na barmay kuleero kaŋ i dake a boŋ. To, inshallah, hunkuna i ga cabe araŋ se mate kaŋ cine ni ga te ka ni wane selleero mo hara boryandi ka tonton, kaŋ ga naŋ boro kulu kaŋ na ni wane selleero ta a ma kaanu bora se, inshallah. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, iri ma furo iri wane video ra. Hala ba iri ga furo iri wane video ra, da hunkuna ga ti ni wane chaîne wane ra ka sintin, da ni mana naanu iri se abonnement, ma naanu iri se abonnement. Ni ma iri wane video partager ni wane WhatsApp group ra, Facebook ra, Telegram ra. Waati kulu kaŋ cine ni video ga guna ka ban, ni di video ga kaanu ni se, ni si dinya ni ma kambe ɲo din naanu iri se. Araŋ wane kambe ɲo din naanu, nga no ga cabe video kaŋ iri go ga kande go ga kaanu araŋ se. Wo-din mo no ga iri no daama iri ma kande araŋ se video taji. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine day hunkuna i ne i ga cabe araŋ se application kaŋ ga ni no daama ni wane wallpaper ma daŋ, kaŋ ga ni wane wallpaper ya-cine ma barmay ni wane selleero wane, kaŋ ga ni no couleur hanno hanno wane, inshallah. Inshallah, mate kaŋ cine i ga du da, sohõ i ga furo i wane Google Play Store ra, i ma cabe araŋ se mate kaŋ cine araŋ ga te ka application télécharger hala a ma sintin ga goy da, inshallah. Kaŋ manti ni kuukandiyaŋ, i ma furo i wane video ra, sohõ i ma i wane connexion ga tunandi. Ok, masha Allah, da ni wane connexion ga tunandi, sohõ ma furo ni wane Google Play Store ra ya-cine. Da ni ka ni wane Google Play Store ra, nga ne ya-cine ni go ga di, ma furo a ra ya-cine. Za ni to ga furo a ra ya-cine, sohõ ni ma ka neewo nangu kaŋ i ga daŋ ni se recherche. Nangu kaŋ ni ka recherche wo, ni ma daŋ Live. Live. Ma daŋ Live Screen. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, ni ga di Live Screen, Live Wallpaper HD. Sohõ iri wo déjà kaŋ iri na application télécharger se araŋ ga di a ya-cine. Inshallah mo, iri ga application lien gisi araŋ se description wo boŋ. Waati kulu kaŋ cine ni go ga video guna, ni ga di video ma. Da ni na video ma naanu, ni ga di nangu kaŋ iri na video ma daŋ. Da ni naanu, ni ga di description wo, iri ga kambayze goro araŋ ga ka ne application wo lien no. Zama application taji no kaŋ application wo mana ba gay gumo. Inshallah, kaŋ i na upload Google Play Store ra. Wo-din se, doole kala da i na lien gisi araŋ se, zama recherche yaŋ ga, da boro no ni ga recherche boro si du a. Ok, masha Allah, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ ni ga furo a ra ya-cine. Za ni to ga furo a ra ya-cine, da a feeri ni se, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Sohõ mate kaŋ cine ni go ga di, a ga kande ni se mo haray ya-cine. Sohõ nin no ga suuban waŋ kaŋ cine ni ga ba, wallpaper kaŋ cine ni ga ba a ma goy ni se. Alal misali, sohõ iri ma za wane wo ya-cine. Za ni na za wane ya-cine, za ni za wane ya-cine, mate kaŋ cine araŋ go ga di, sohõ neewo a ga cabe ni se ya-cine, ni ma ka ne nangu kaŋ a daŋ ni se apply. Neewo ya-cine, ma tabbatandi mo kaŋ ni connexion go feerante, zama kala da ni télécharger ga gorandi nga ra, ma za neewo nangu kaŋ a daŋ ni se apply wo ya-cine, ma naanu ya-cine. Za ni naanu ya-cine, ni ga di a ga cabe ni se successful, sohõ ni ma fatta ya-cine. Za ni fatta ya-cine, araŋ ga di a barmay, mate kaŋ cine araŋ di, mate kaŋ cine a barmay da, inshallah. Mate kaŋ cine araŋ di. Araŋ bay kaŋ wane ga hagu ni wane selleero boŋ, ni ga di a na ni selleero boryandi ga tonton ni se gumo. To, inshallah, mate kaŋ cine i ga ni te da no, application no kaŋ a go ga dogon gumo, a wane zaayaŋo sintin a ga dogon mo gumo. Ne no i ga ne araŋ se, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Araŋ ma application wane lien guna araŋ wane description ra. Waati kulu kaŋ cine araŋ furo araŋ wane YouTube wo ra, ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Sohõ da ni furo, alal misali, da ni furo ni wane YouTube wo ra ya-cine. Da ni furo ni wane YouTube wo ra ya-cine mate kaŋ cine araŋ go ga di. Da ni ka ne Zarma Tech TV. Mate kaŋ cine araŋ go ga di, danga video wane ne ya-cine ni go ga guna ya-cine. Mate kaŋ cine ni go ga video guna ya-cine, to, ni ma la'akar ka di danga hantumo ne, video maayo ne ya-cine, ni ma ka neewo flèche izo kaŋ ni go ga di ya-cine. Za ni na naanu ya-cine, to, ne hantumo yo ganda hantumo ra, araŋ ga di nangu kaŋ i ga kambayze goro araŋ se a ga, i ma ne application wane lien no, inshallah. Inshallah, mate kaŋ cine i ga ni te da no. Araŋ ma si dinya mo, araŋ ma ka neewo nangu kaŋ i ga daŋ abonnement, araŋ ma naanu i se ya-cine. Da ni naanu ya-cine, araŋ ga di a ga kande opalezo, araŋ ma opalezo naanu ya-cine. Da ni na opalezo naanu ya-cine, araŋ ma ka select all ya-cine. Inshallah. Araŋ ma si dinya mo, araŋ ma kambe ɲaŋo kaŋ araŋ go ga di neewo, araŋ ma naanu i se. Araŋ ma si dinya mo, araŋ ma video partager ya-cine, araŋ wane ɲa-ka-fo-siney se, ngey wane Telegram ra, WhatsApp ay boŋ, Facebook ay boŋ. Nangu kulu day kaŋ a ga kamaata nda ka araŋ wane ɲa fo siney go, ngey mo ma du ka du video nafa i ma goy da. Day no ay ga ne araŋ se assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.